Kita mancing lagi guys, masih pagi. Kita mancingnya nggak sendirian, nggak slater. Dapat Om? Kayaknya dapat satu. Lumayan. Udah dapat satu. Ini spot Thailand sebelah mana nih? Thailand Barat. Utara. Mana itu yang lurnya? Lu buat dana ya? Hah? Dana ya? Gua kagak punya. Oke. Tapi warna putih. Gak apa-apa. Hey guys, nih ngopi lurus Maman CS. Ntar gue dorong motor bangke. Udah banget tuh. Giringan. Kai. Gak tahu. Iya. Gede. Mantap. Mau 2 kali dia nyambernya. Strike guys. Pakai lure baru, langsung strike. Mantap deh. Pindah mana sih? Seberang. Ini nyebrang dulu. Cek lagi guys, pakai lure 20 ribuan ini. Duh. Hantul, amis, jos.